Hey yo, tekan tombol subscribe-nya yo. Mahmud Zudi bin Tengku Abdurrahman bin Tuanku Nur bin Raja Belat Ibnu Raja Datu Al-Fadani Al-Jawi. Assalamualaikum. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam wa kafa biha minan ni'mah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ashabik semua, Tengku Mahmud lahir di Bansim di Bangkok pada tahun 1293 Hijriah atau 1876 Masehi. Beliau meninggal dunia di Mekah pada tanggal 6 Rabiul Awal 1376 Hijriah, 10 Oktober 1956 Masehi. Nama lengkapnya ialah Tengku Mahmud Zudi bin Tengku Abdurrahman bin Tuanku Nur bin Raja Belat Ibnu Raja Datu Al-Fadani Al-Jawi. Ayahnya adalah Raja Jambu, Patani yang ditangkap oleh Siam dan ditempatkan di istana tersendiri di Bansim di Bangkok. Ibunya bernama Kalsum binti Haji Sya'ad, berasal dari India. Pendidikan, walaupun berada dalam keadaan sangat darurat di dalam tahanan, namun ayahnya sempat mengajar Tengku Mahmud ilmu-ilmu asas Islam tradisi Fatani dan pengetahuan adab raja-raja Melayu. Tengku Mahmud juga sempat belajar kepada Syekh Abdul Latif bin Mustafa Al-Fatani di Taid, pinggiran Bangkok ketika berusia antara 8-9 tahun. Dalam keadaan susah, dalam keadaan sukar, Tengku Mahmud telah di Mekah. Di Mekah diserahkan sekalian urusannya kepada Syekh Ahmad Al-Fatani. Syekh Ahmad Al-Fatani mendidiknya sendiri dan memasukkannya ke Maktab Saulatiyah yang diasaskan oleh orang India. Dengan demikian, Tengku Mahmud memperoleh dua sistem pendidikan, yaitu sistem tradisional pondok dan sistem persekolahan. Sabi semua, beliau adalah murid yang paling cemerlang di sekolah itu. Oleh karena itu, beliau diminta mengajar di sekolah tersebut pada tahun 1895. Syekh Ahmad Al-Fatani mendesak Tengku Mahmud supaya melanjutkan pelajarannya ke Mesir bersama Syekh Muhammad Nur Al-Fatani, kemudian Syekh Tahir Jalaluddin Minangkabawi, dan lain-lain pada tahun 1900-an. Di Mesir, beliau hanya memperdalam berbagai ilmu yang telah dipelajarinya di Mekah, terutama ilmu falak, ilmu falakiyah dan ilmu khat pada tahun 1905. Tengku Mahmud lulus peperiksaan Hashimiyah Syarif Husain dengan memperoleh syahadah Al-Kubra dan memperoleh kebenaran mengajar di Masjidil Haram, yaitu Mekah. Sungguh pun Tengku Mahmud telah mengajar di Maktab Saulatiyah dan Masjidil Haram. Namun beliau senantiasa memperdalam ilmu kepada Syekh Ahmad Al-Fatani, terutama ilmu sastra Arab. Beliau juga menerima baiat Thariqah Syattariyah dan Thariqah Syaziliyah daripada Syekh Wan Ali Kutan Al-Kalantani. Selain pendidikan yang sudah disebutkan, agak kebelakangan Tengku Mahmud juga belajar kepada Syekh Mukhtar At-Tarid Bogor. Tengku Mahmud, ia berhijrah dari Mekah ke Jambi, Sumatera. Beliau sampai di Jambi pada hari Kamis 6 Rabiul Awal 1344 Hijriah atau 23 Oktober 1925 Masehi. Di sana beliau mendirikan sekolah Arab di sebuah tempat yang bernama Tahtul Yaman, itu seberang. Apabila almarhum Sultan Sulaiman Syah mendengar ulama tersebut berada di Jambi, baginda sendiri datang ke Jambi mengajak Tengku Mahmud supaya pindah ke Selangor. Ashabiku semua, Tengku Mahmud berangkat ke Kelang pada tahun 1929. Pada mulanya beliau dilantik sebagai penasehat agama Selangor. Selanjutnya menjadi Syekhul Islam setia di Raja Selangor. Anak perempuannya yang bernama Tengku Aminah, ini tidak jelas daripada istrinya yang mana, itu menikah dengan Tengku Laksamana Selangor, Tengku Badli Syah Ibni Sultan Hisamuddin Alam Syah. Ashabiku semua, adapun murid-muridnya itu di kalangan kerabat di Raja Selangor, termasuk almarhum Sultan Sulaiman yang wafat 1937, putra baginda Tengku Haji Ibrahim Syah. Tengku Sriwangsa adalah murid Tengku Mahmud Zudi. Selain itu, Tengku Mahmud telah mencetuskan ide sehingga berdirinya madrasah di Kelang yang bernama Marta Al-Ulum Ad-Diniyah, itu 1933 sampai tahun 1945. Pada tahun 1945 madrasah ini terpaksa ditutup karena Perang Dunia Kedua.
Setelah peperangan selesai, madrasah tersebut dibuka kembali dengan mudirnya Haji Abdul Ghani bin Haji Utsman. Selanjutnya ia dipimpin oleh Syekh Abdul Aziz Asy-Syami Al-Masyri dan nama madrasah tersebut diganti dengan Darul Ulumid Diniyah. Kemudian setelah pemimpinannya beralih kepada Syekh Mahmud Arif Bukhari, madrasah tersebut kembali kepada nama asalnya, yaitu Marta Al-Ulum Ad-Diniyah. Seorang ulama besar berbangsa Arab dan berasal dari Mekah yang pernah belajar kepada Tengku Mahmud sewaktu di Kelang, ialah Sayyid Mahmud Arif Al-Bukhari. Ramai para pentadbir Islam di dalam Selangor yang menjadi murid kepada Tengku Mahmud. Di antara mereka ialah Ustadz Ahmad Dahlan bin Abdul Mannan, bekas khodam atau pembantu pelajaran agama di Jabatan Agama Islam Selangor. Kemudian Ustadz Haji Abdul Jalil Safwan bin Haji Abdul Rahman, bekas yang dipertua Persatuan Guru-Guru Islam Selangor, dan banyak lagi. Murid Tengku Mahmud Zudi yang mempunyai hubungan dengan golongan korporat, ya pula seperti Haji Abdullah bin Faqih, ayah kepada Datuk Haji Syahroni, ya itu adalah salah seorang usahawan yang berjaya, berasal dari Selangor, dan beliau berminat terhadap khazanah dunia Melayu. Ashabiku semua, karya-karya beliau, Tengku Mahmud dapat dikategorikan sebagai ulama dunia Melayu yang mampu mengarang dalam dua bahasa, bahasa Arab dan bahasa Melayu. Di antara karangannya yang telah ditemui sebagaimana yang pertama adalah Al-Faridatus Saniyah wal Khutbatul Bahiyah, ya, diselesaikan pada hari Senin akhir Muharram 1321 Hijriah. Cetakan pertama Matba'ah Al-Miriyah Al-Kainah, Mekah 1331. Adapun kata pengantar oleh Syekh Abdullah Al-Fatani dan saudaranya Syekh Muhammad Nur Daudi Al-Fatani. Isinya mengenai khutbah Jumat. Pada halaman akhir terdapat puisi Syekh Abdullah Daud Al-Fatani dan puisi pengarangnya. Kedua-duanya dalam bahasa Melayu. Kemudian ada lagi Janiyatus Samarat fi Ta'rib Ba'dil Kalimah, diselesaikan di Mekah subuh Jumat awal Rabiul Awal 1325 Hijriah. Cetakan pertama Matba'ah Al-Miriyah Al-Kainah, Mekah 1325 Hijriah. Kandungannya membicarakan nahu dalam bahasa Arab dan merupakan syarah matan Al-Jurumiyah. Pada cetakan ini terdapat juga tentang ilmu isti'arah karya gurunya Syekh Ahmad bin Muhammad Zain Al-Fatani. Kemudian syarah Tadrijis Sibyan ila Tashwikil Bayan, diselesaikan di Mekah, itu 1330 Hijriah. Cetakan pertama Matba'ah Al-Miriyah Al-Kainah, Mekah 332 Hijriah. Pada bagian tepi dicetak juga matan ilmu tersebut yang disusun oleh gurunya Syekh Ahmad bin Muhammad Zain Al-Fatani. Kata pengantar oleh Syed Abdullah bin Syed Muhammad Syalih Az-Zawawi, Mufti Mekah Al-Mukarramah. Isinya membicarakan ilmu isti'arah, bahagian ilmu bayan, ditulis dalam bahasa Arab dan merupakan syarah karya gurunya Syekh Ahmad bin Muhammad Zain Al-Fatani. Ada lagi Shimarul Khutab Al-Mahbarah Al-Minbariyah, diselesaikan di bulan Muharram 335 Hijriah, dicetak oleh Maktabah Ad-Dar'ih Al-Kutub Ar-Rabiyah. Kandungnya merupakan kumpulan khutbah dan terdapat berbagai amalan. Kemudian ada lagi Tazkiyatul Anzar wa Tashwiyatul Afkar, diselesaikan pada hari Jumat, itu bulan Muharram, dicetak oleh Matba'ah Dar At-Tiba'ah Al-Islamiyah Patani. Kata pengantar oleh Syekh Muhammad Mukhtar bin At-Tarid Bogor, Syekh Abdul Qadir bin Syabir Mandailik, Syekh Muhammad Nur Al-Fatani, Syekh Muhammad bin Abdul Qadir Al-Fatani, Syekh Yahya lagi Ar-Rahmani Al-Fatani, Syekh Ismail Abdul Qadir Al-Fatani. Kemudian Syekh Muhammad Nasir Al-Fatani bertarikh 16 Zulqa'dah 1335 Hijriah, dan Syekh Abdul Haq tahun 1310 Hijriah. Pentasihnya adalah Syekh Abdullah bin Ibrahim Langgar Al-Qadi. Isinya menolak beberapa pemikiran kaum muda, terutama karangan Mufti Hajiwan Musa Kelantan. Kemudian pemudahan yang disayang, diselesaikan pada hari Jumat bulan Muharram, dicetak oleh Matba'ah Al-Ahmadiyah 82 Jalan Sultan Singapura. Kandungannya mengenai melakukan fidyah menurut mazhab Hanafi yang boleh dipakai dalam mazhab Syafi'i. Kemudian ada lagi pegangan yang terutama pada sedikit daripada pangkal agama, diselesaikan pada bulan Sya'ban, itu dicetak pada hari Rabu 2 Safar 1335
53 Hijriah atau 16 Mei 1934 Masehi tanpa disebut tempat mencetaknya. Kandungannya membicarakan tentang kaidah. Ada lagi Tamhidul Manahij Al-Adabiyah fil I'rab Mabani Al-Ajrumiyah, diselesaikan pada hari Senin itu bulan Zulkaidah, jilid 1 dan 2 dicetak oleh Donau Klang Press Klang. Itu hari Senin ya. Jilid 4 itu dicetak oleh Persama Press Penang. Kandungannya mengenai ilmu nahu dan merupakan uraian matan Ajrumiyah. Kemudian lagi 2 khutbah bagian 2 hari raya Fitrah dan Adha. Tidak terdapat tahun selesai penulisan. Cetakan yang pertama itu Matba'ah Al-Islah Jeddah, dicetak antara pembelanjaan pengarang sendiri. Kandungannya mengenai khutbah, doa tamu Quran untuk kenduri, talqin, mayat, dan doa nisfu Sya'ban. Adapun keturunan beliau, anak Tengku Mahmud yang meninggalkan keturunan ada 4 orang. Haji Muhammad itu keturunannya di Jambi, Sumatera. Haji Ahmad keturunannya di Jambu, Patani. Tengku Abdul Hamid dan Tengku Aminah, keturunan 2 orang yang terakhir ini di Selangor. Anak Tengku Mahmud yang menjadi ulama besar itu 2 orang. Haji Muhammad sangat terkenal di Jambi, digelari oleh masyarakat sebagai ulama jubah hitam. Yang menjadi ulama pula ialah Haji Ahmad, Imam Masjid Jambu, Patani, dan guru mengajar berbagai kitab. Semua anak Tengku Mahmud Zudi yang tersebut telah meninggalkan kita semua. Ashabiku semua, itulah sedikit sejarah tentang ulama ya. Ini ulama Jambi ashabiku semua ya. Syekhul Islam Tengku Mahmud Zuhdi. Semoga apa yang saya sampaikan ini bisa menjadi ilmu untuk kita semua, dan kembali kita belajar sejarah tentang ya ulama-ulama kita terus Jambi. Dan ashabi semua, jangan lupa sekiranya ada yang kurang atau ada tambahan dari kalian boleh tulis di kolom komentar. Dan terutama lagi jangan lupa like dan share kepada orang-orang yang kita cintai, dan jangan lupa subscribe-nya. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.